Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya lagi di dapur ya. Saya mau bongkar-bongkar kulkas. Ya, ini ada dua kulkas teman-teman. Yang satu pintunya bukaan samping kanan kiri, dan yang satu atas bawah gitu ya. Dua pintu semua. Ya, dan aku mau bongkar yang pintunya atas bawah, dan kira-kira apa aja isinya. Dan itu teman-teman tengok kan ada banyak kertas-kertas di kulkas ya, di itu sama aku taruh magnet gitu. Itu semua resep masakan teman-teman. Jadi kalau aku masak itu kadang masih ngelihat resepnya apa yang aku mau masak, aku taruh di situ ya, karena di sini masaknya itu gonta-ganti. Oke, mari kita intip apa aja di dalam kulkas. Ya, ini resep-resep semua. Aku buka yang atas dulu ya. Bismillah. Oke teman-teman, ini dalam-dalamnya ya. Yang kulkas ini yang bagian apa itu kayak masakan yang udah mateng gitu loh. Misalnya kayak aku nyimpen ice cream. Ya, ini ice cream ada di sini. Ini ada ice cream, terus yang di bawah ini ada ice ya. Ini buat bikin ice. Dan yang di atas ini ada cheese yang udah parutan gitu ya. Ini satu box. Terus ini ada roti tawar ya, aku taruh dalam freezer. Kenapa aku taruh dalam freezer? Karena kalau aku taruh dalam freeze itu lama-lama keras teman-teman. Kalau ditaruh dalam freezer itu kita keluarkan ya, dan kita tunggu sebentar, itu bisa kayak fresh lagi gitu loh, tetap empuk gitu. Oke, dan sebelahnya sini ada pau ya. Ini pau, ini yang pok ini mungkin. Iya, ini mini barbecue pork buns. Ya, yang ini yang pau. Terus yang ini ayam. Ya, yang ini mini chicken enggak kelihatan ya. Itu. Ya, yang ini chicken ya. Yang chicken ini aku yang makan. Terus yang pork ini ibu nyonya yang makan. Jadi aku taruh dalam freezer semua. Kalau mau makan, kalau mau sarapan itu awal pagi itu udah aku keluarkan dulu, terus aku kukus gitu. Dan di sebelahnya sini ada cake ini teman-teman, kayak fruit cake gitu, aku taruh dalam freezer juga. Pokoknya semua makanan yang bisa disimpan lama itu ditaruh freezer, nggak apa-apa, nanti dikeluarkan itu kayak masih fresh gitu ya. Dan di atasnya cake ini ada pau juga, ini yang plain ya, ini kayak roti gitu. Ini dikukus juga bisa, digoreng juga bisa, dan ini biasanya dimakan sama kayak chili crab atau kare gitu juga bisa sih ini. Tapi chili crab cocoknya ya. Ini kadang kita goreng gitu. Oke, aku taruh balik. Dan di bawah ya, di bawah sini tadi kan ice sama ice cream. Terus ini teman-teman, apa ini? Tahu nggak? Ini adalah pisang ya. Pisang ini teman-teman, aku taruh dalam freezer. Kan kadang kita itu beli banyak terus nggak habis ya gitu, nggak ada yang makan. Jadi aku taruh dalam freezer. Kalau kita mau bikin banana muffin itu kita bisa pakai loh. Ini kita keluarkan lebih awal, dan nanti kan udah empuk ya, udah empuk, nanti kulitnya itu dibuang, dan pisangnya itu kita bisa blend sebentar aja, itu udah bisa dipakai muffin ya, banana muffin. Aku kalau bikin banana muffin kadang pakai pisang ini. Ya, dan di sini ada pastry. Ya, pastry puff ini
kalau kita mau bikin apa ya, curry puff apa gitu. Ini aku belum pernah, ini baru beli, mau mencoba bikin katanya, nggak tahu nanti gimana. Dan di sini ada ini apa ya, oh durian mochi ya, ini durian mochi belum dibuka juga, ini itu hari temennya yang ngasih. Dan di dalam sini durian teman-teman, saya nggak mau buka karena aku tutup rapat-rapat ini. Kalau mau makan aja kita keluarkan. Ini durian pun aku simpen di freezer ya. Nanti kalau udah kalau mau makan kita keluarkan, empuk, itu masih fresh loh. Pokoknya sebagian makanan itu bisa kita taruh dalam freezer. Dan kayak ini juga apa? Pokoknya makanan ini kayak cake gitu ya. Nah, ini juga kayak kayak gitu, aku taruh dalam sini bisa. Terus di sini ada pok ini, pok yang hitam itu. Kalau mau makan aja aku keluarkan. Teman-teman, sekarang aku mau yang sebelah sini ya. Sebelah sini ada roti prata ini teman-teman. Oh, ini ada kue. Ini kue ambung ya, juga aku taruh freezer. Ini ada roti prata ya teman-teman. Ini ada banyak, ini satu paket ada 30. Ini 30, tapi udah yang sebagian udah kita makan. Ini ada sisanya nggak tahu berapa. Nah, juga ya ini teman-teman, kalau mau makan itu kita keluarkan sebentar lalu kita goreng. Pokoknya semua bisa disimpan dalam freezer ya. Ini terus ini durian ini juga. Ini yang punya rumah suka makan durian tapi aku nggak doyan. Jadi aku simpan di dalam freezer ya. Makannya itu kan sedikit demi sedikit gitu, jadi nggak tiap hari juga sih makan gitu. Disimpan di dalam freezer. Itu dari pemberian orang gitu loh, kadang bukan kita beli. Oke, ini dalamnya, dan kita buka pintu yang bawah ya teman-teman, yang freeze. Oke, dang di sini lumayan banyak ini ya. Ada apa aja? Oke, aku kesini dulu ya. Itu ada cream cheese dan honey jam ya, honey jam. Terus yang di situ ada mayonis, honey mustard, ada yogurt, plain yogurt. Ini aku buat masak itu kadang. Ya, yang belakangnya itu makanan yang nggak habis malam gitu, aku taruh dalam box. Terus itu ada pineapple tart. Terus ke bawah tuh ada mineral water, dan ini juga makanan nggak habis. Yang di box itu ada cake ya, ada cake. Terus ini ya biasalah makanan gitu. Terus ke bawah ada apa itu yang di box itu, nggak tahu apa. Oke, di bawah sini ada coklat teman-teman, coklat ini khusus coklat semua ya. Ini ada drawer kecil khusus coklat, dan di bawahnya ini ada lagi satu drawer, semua ini buah-buahan. Ada apple merah sama hijau, ada satu guava, satu mango, satu papaya, dan orange ya, itu orange. Kenapa ini banyak apple ya teman-teman? Karena tiap hari dia itu minum jus apple sama starfruit kadang ya, aku mix gitu, karena dia nggak mau yang botol-botolan itu. Sebenarnya yang botol ada ini di dalam pintu semua sini. Ini aku beli yang gini, tapi orangnya nggak mau, katanya terlalu manis kalau beli gini. Jadi ini buat kalau ada tamu gitu aku berikan, aku kasih yang ini. Kalau diminum sendiri aku bikin yang fresh tadi itu. Dan di sini sebelahnya ini ada wine ya, wine, dan ini ada bir juga ya, yang punya rumah yang minum ya, bukan saya. Dan di atas sini ada telur, ini bagian pintu ya teman-teman, ada telur.
terus ada susu ini ada fish body oil, vitamin, dan di atasnya sini ada Bud Nice ya. Ini ada ya, dan ini kan ada Bud Nice ya tadi, dan sebelahnya sini ada lagi cheese teman-teman. Ini cheese yang buat sarapan pagi ya, aku taruh dalam sini. Ini terus ada yang slice, ini yang slice, ini yang slice, dan ada lagi yang ini kayak ungkul gitu, ini harus dipotong ya, mozzarella cheese. Oke teman-teman, itu semua dalamnya kulkas isinya. Iya, dan ini pintu atas ya teman-teman. Ini ada apa aja? Kita buka. Ini ada kue lapis ini teman-teman. Orang yang ngasih ini juga nggak ada yang makan, aku taruh di freezer. Dan ini ada lime yang kuning itu aku taruh dalam freezer. Kadang kalau aku bikin pumpkin soup ya, ini aku parut terus taruh di dalam atasnya gitu. Terus di sini ada butter. Ya, ini butter kalau mau bikin cake apa gitu. Aku simpan di sini. Dan ini ada lagi, ini babi nih. 1 2 3 4 ini babi. Ham babi. Belum dibuka juga ini. Dan sebelahnya juga ada lime lagi ya ini. Sama roti. Oke, kita pindah ke bagian yang bawah ya, yang freeze. Ini kan freezer.